Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bambaşka sohbetlerde NTV ekranlarında yine beraberiz. Bugün çok hayran olduğum bir ismi ağırlayacağım. İlk sesini duyduğumdan beri bayıldığım ve iyi ki mesleğini bulmuş, iyi ki yeteneklerini en yakın zamanında hayatının keşfetmiş ve bizim onu dinlememize sebep olmuş dediğim gencecik, güzeller güzeli bir konuğum var. Ama konuğuma bence yakışan bir öyküde anlatmak istiyorum. Biliyor musunuz ki bir inci tanesini istiridye nasıl oluşturuyor? Aslında istiridye kabuğunun içine denizin altında böyle kumlar giriyor, yabancı parçalar giriyor ve bir istiridye kendini korumak için bir sıvı salgılamaya başlıyor. Kabuğun içine giren kumlar, yabancı maddeler için İstiridye kabuğu başlıyor, incinin annesi dediğimiz sert, katı, güçlü, parlak yapıdaki sedef mineralini üretmeye başlıyor. Amaç ona zarar verdiğini düşündüğü bu etkilerden kendini koruyabilmek. Dolayısıyla bu minerali üretmeye başlıyor. Bu mineral içeri giren kumları, kabukları kaplamaya ya da kendi içinde bir alan kaplamaya başladığı için de daha fazla kum ya da başka küçük parçacıklar, partikülleri istiridye kabuğunun içine almamaya başlıyor. Ve sonra bu moleküller, bu madenler birleşiyor, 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 birleşiyor. İnci annesi yuvarlak, çok güzel bir taş ortaya çıkarıyor. İşte bunun adı inci. Bir inci tanesi olmak için var olmuyor aslında. İstiridye kabuğunu yabancı maddelerden korumak için bir savunma mekanizması. Ama günün sonunda takmalara doyamadığımız, bakmalara doyamadığımız inci tanesine dönüşüyor. Aslında bugünkü konuğum birazcık bir inci tanesi gibi. Sakınaklı, korunaklı, sessiz ve derinden ilerleyen bir sanatçı. O yüzden bu hikayeyi onun meslek hayatına çok benzettiğim için sizinle paylaşmak istedim. Her zaman olduğu gibi bir cümlenin peşinden gideceğiz. Albert Einstein diyor ki efendim, hayal gücü bilgiden çok daha önemlidir. Zira bilgi sınırlıdır. Şimdi bilgiyi nereden var ediyoruz? Hayallerimiz doğrultusunda değil mi? Bir hayal kuruyoruz ve o hayale gidebilmek için bilgiler edinmeye başlıyoruz. O hayale nasıl ulaşırız? Kendimizi daha nasıl iyi eğitiriz ve o hayallerimize ulaşırız diye. Bence de hayal gücü bilgiden çok daha önemli. Çünkü hayalleriniz ne kadar büyük olursa, ne kadar çok olursa o kadar çok şey bilmek istiyorsunuz. Bilginiz o kadar çoğalsın istiyorsunuz ki hayallerinize o kadar çabuk ulaşabilin. İşte tam da konuğumdan bahsediyoruz yine. Erken yaşta farkındalık diyeceğim ben buna ama biraz da ailenin farkındalığı ve yöneltmesiyle de doğru orantılı bir şey. Ailenin ne kadar önemli olduğunu, yeteneğin erken keşfedilmesinin ne demek olduğunu Selin Geçit dediğimizde anlıyoruz. Selin'cim nasılsın? İyiyim, siz nasılsınız? Çok teşekkür ederim. Valla çok güzeldi sözleriniz. Çok pozitif ve iç açıcıydı. O yüzden çok teşekkür ederim. İyi geldi. İyi Vallahi geldi, iyi Selin geldi. mutlu. Ama bence sen böyle sözleri çok duyuyorsundur diye düşünüyorum. Yani aslında insanlar öyle sanabiliyor. Özellikle bu sanat dünyasında hani siz de dahil böyle hep biz duyuyoruz bunları diyorlardı ama aslında en çok bence böyle en hassas insanlar sanatçı oluyor bence bazen ve çok dış algısı çok duyuyor bu insanlar olduğu için aslında daha çok çekiniyor bence insanlar bir şey demekten hani zaten duyuyorlar diyor. O yüzden böyle daha kişisel bir yerden duymak çok iyi geldi gerçekten. Doğru söylüyorsun, biliyor musun? Bunu hiç düşünmedim. Yani kendi şahsi hayatımda şey yaparım. Hayran olduğum birini gördüğümde Evet. hemen giderim, söylerim. Kesinlikle. Hiç orada kim olduğum, ne olduğum, Tabii. orada ne sıfatla bulunduğum çok önemli değildir. Gerçekten bir hayran duygusuyla Evet, gidip evet. söylemeyi seviyorum. Programda da bu şansa sahibim. Çünkü sana bunu söyleme şansını edinmiş oluyorum bambaşka sohbetler sayesinde. Seni ilk dinlediğim gün itibarıyla Allah'ım dedim, bu ses ne? Hep söylesin, hep dinleyelim. Umarım uzun seneler boyunca böyle gideriz. Çok teşekkür Bence ederim. kesinlikle öyle gidecek. Peki sendeki karşılığı ne bunun? Ben hep şarkı söyleyeyim, beni hep dinlesinler diyor musun? Yani gerçekten biraz öyle diyorum. Hani ben de çok besleniyorum insanların tepkilerinden, insanların mutluluğundan. Hani ya birileri beni dinlemese ben yine de çok sevdiğim için söylerim.
Ama hani dinlemeleri bir artı oluyor benim için. Hani söylerken daha da keyif alıyorum. Çünkü birilerini mutlu ediyorum. O yüzden kesinlikle ne kadar dinlerlerse o kadar da söylerim diyebilirim. Şimdi genceciksin, ışıl ışılsın ve kıpır kıpırsın aslında. Şarkılarını söylerken ki performansların geliyor şimdi Hı gözümün hı. önünde biz böyle karşılıklı otururken. O kadar derin bir yerlere gidiyorsun ki sen değilsin. Evet. Şarkı söylerken sen değilsin. Ya evet, insan böyle biraz gerçek hayatta kesinlikle böyle bunu da çok arkadaşlarım der işte. Bir iki hatta böyle oyuncu kursuna gittiğimde hep böyle ses tonun çok böyle biraz daha monoton, daha böyle şeysin falan ama sahne bambaşka. Sahnede galiba gerçekten başka biri oluyorum diyemem ama o benim hani oyun alanım, o en böyle güvende hissettiğim, en ben olduğum yer olduğu için ister istemez insan açılıyor. O yazdığı şarkıları canlandırmak için hani günün sonunda onlar bazen bir şey yaşanıp yazıldığı için hani o hissi yaşarsın belki ilk yazıp söylediğinde ama bir yerden sonra ister istemez o böyle bir ya biraz bir oyunculuk performansı gibi de geliyor ama aynı zamanda her seferinde yaptıkça daha da böyle nasıl diyeyim? Daha da böyle pekiştiriyorsun o performansı ama yine de içten geliyor böyle şey gibi de değil. Hani şimdi buraya oynayacağım gerçek değil. O yüzden herhalde onun enerjisi, adrenalin, seyirciyi görmek, insanlara bir şey hissettirebilmek, o tepkilerini görmek beni de çok iyi hissettiriyor ve böyle biliyorum müziği çok sevdiğim için hani o zaten sahnede o müziği duyduğum an bir kendimi kaptırıyorum galiba içine. Aslında anlattığın şey bende tiyatroculuğu, tiyatro oyunculuğunu çağrıştırdı. Evet. Sonuçta bir tane tekst üzerinden oyunu oynuyorsun ve Evet. belki haftada 3 gün aynı oyunu oynuyorsun. Aynı Kesinlikle. karakterin aynı kelimelerini canlandırıyorsun. Fakat hiçbir zaman bir oyun diğerinin aynısı olmuyor. Çünkü o günün ruh hali bambaşka. Hani belki ilk o oyunu oynadığınızda gerçekten işte atıyorum bir ayrılığın içinden geçiyorsunuzdur. İkincisinde belki bir arkadaş kavgası, üçüncü aile derken hepsi böyle o duyguyu bir türlü kendi duygundan o şarkıya istediğin halde aktarınca o farklı bir şey sunuyor bence ve seyirciye geçiyor o. Doğru. O zaman şöyle bir şey oluyor yani bazen bir şarkı söylediğinde isyan ediyorsun, bazen Evet. şükrediyorsun. Bazen sadece eğlenmek için söylüyorsun ve aslında hiçbir performans birbirinin aynısı değil. Kesinlikle. O yüzden bence canlı müzik, işte tiyatro, canlı şeyler hani ne kadar bu yapay zeka olsa da bu canlı şeyler hiçbir zaman bence bitmeyecek ve bitmemeli. Çünkü bunun aynısını yapmak çok zor. Selin'cim çok güzel havadislerle geldin elbette. Önce onlara geçmek istiyorum. Sonra hikayenin en başına döneceğim. Bir kere gerçekten söylediğim gibi görünüyorsun bana. Kabuğunda dışarıdan gelen etkileri, tepkileri tamamen üreterek harmanlayıp onu bir inci tanesine dönüştürüp geriye sunan. Hani sen bana böyle bir şey eleştiriyorsun, sen oradan bir şey söylüyorsun, aldım, kabul ettim ama bak bende de şahane bir birikim var. Bak şimdi bu da ne güzel bir şarkı oldu. Bak ben bunu şimdi Hı. söyleyeceğim ve başka bir ilişki kuracağız deyip onu böyle bir sanat eseriyle hediye ettiğin bir döngü yarattın gibi geliyor. Yaşına rağmen çok güzel bir iletişim biçimi. Bunu kimden öğrendin? Valla kimden ziyade bence birçok şey var bunun içinde. Çok şanslı hissediyorum kendimi. Gerçekten çok güzel bir aile içinde büyüdüm. İşte annemden, babamdan, dedemden. Hepsi beni çok besledi çocukluğumdan beri. İşte yazın o zaman İngiltere'de yaşardık. İşte yazları Urla'ya hep giderdik. Dedemler İzmir'de. Hep böyle dedem yani küçüklüğümden beri hatırladığım kadarıyla hep oyun oynar. Bir de İngilizcesi yoktur dedim o kadar. Çok böyle İngilizce şarkılar söylüyordu, böyle değişik tiyatro oyunlar yapıyordu. Biz onunla oynuyorduk. O zaman işte X Factor, işte şu an O Ses Türkiye gibi şeyler vardı. Ben böyle 3 karakteri oynuyordum. Dedemi jüri yapıyordum. İşte Selin var, Polly var, işte bilmem ne var deyip ama Selin kazanacak deyip dedeme böyle performanslar yapıp dedem beni hani gerçekten böyle alkışlarla, kameralarla, videolarla büyüdüm dedeme. O yüzden o konuda o kadar minnettarım ki sağ olsun o küçüklüğümü gerçekten çok besledi. Tabii üstüne evde babamın da benim o küçüklüğümden beri işte müziğin içinde büyütmesi, oraya doğru beni tatlı bir şekilde itmesi, desteklemesi, o hayallerimin gerçekleşmesi için elimi tutması bir yere kadar çok çok yolumu açtı. Babam müzisyen değil aslında. Benim babam küçükken müzik yapmak istedi. Onun ailesi çok desteklemedi. O yüzden o daha farklı bir alana girdi. Ama işte beni görünce, benim kulağımın müziğe böyle yakın olduğunu hissedince o da ona tabii alıp o dediğin gibi şeyler yapmaya başladı. Böyle beslemeye başladı, motive etmeye başladı.
Ondan da aldığım bilgilerle o işte YouTube'a koyduğumuz videolar derken böyle işte yoldaki yoldaş arkadaşlarım, işte mentor gördüğüm bazı başka sanatçılar, okuduğum şeyler, sohbetler derken gerçekten böyle birçok insandan bir şey kapıp tabii ki de aile birinci sırada kendime olduğum yere getirdim. Hala da bir yerlere gitmeye çalışıyorum ama şu ana kadar böyle gitti hep. Çok da şanslı hissediyorum o konuda. Dedeciğin hayatta mı? Dedeciğim hayatta evet. Neler düşünüyor şimdi? Vallahi inanana Buradan bu ellerini öpelim, sevgiler Dede. yollayalım dedeye. İsmi ne? Onur. Onur dedeciğimiz. Onur. Urla'da mı hala? Şu an evet öyle. İzmir'deler. Yaz Onur'la kışın normal Çok Göztepe. sevgilerimizi yollayalım. Ne kadar önemli. İşte bazen de oturduğumuz yerde aslında bir sanatçının yetişmesine arkadaşlık ediyoruz ve aslında destek oluyoruz. Dedelik yapmış ama ne Dede. kadar derin bir dedelik bu. Evet. Ne kadar görmek, duymak, Evet. senin istediğin oyunu oynamak. Yani Evet, evet. dede Zor. olarak Gıcık evet, da olabilirsin diyebilir. yani. Ay senle mi uğraşacağım Allah aşkına git. Evet, sabah arkadaşlarınla 8'de oyna." uyandırırdım. Hadi gel oynayalım falan diye. Çok Çekilmezdi valla. Anneannem yarı uykuluyken dedem çadır kurup yatağın altında oynardık valla. Böyle yaşım bir tık ilerledikçe daha böyle o anılar geri geliyor dedemle olan. Hani tabii ki de işte annemle babamla olan çok güzel anılarım var. Onların da çok büyük fena katkısı var ama böyle eskiden böyle o kadar şey olmamış, sonra büyüdükçe dedim dedim dedeciğim küçüklüğümde o yaz günleri geçirdiğim zamanlarda çok yani hala da çok konserlerime çok tabii gelemiyor. İzmir'e gidince gelmeye Tabii. çalışıyor. Ama gerçekten ona şey diyorum, bir de gazeteci gibisin diyorum. Mesela ona bir bilgi veriyorum, işte Amerika'ya gittim bir şeyle, bir şirketle bir şey. Hemen Facebook'una yazar, işte benim torunum bugün işte Amerika Birleşik Devletleri'nde böyle. Dede diyorum, ben bunu daha hiç kimseye açıklamadım. Niye? Aşkım heyecanlı. Dedem önden böyle haberi salıyor. Dedi ben salayım önden. Demek ki dedeyi takip edecek basın. Vallahi dedem basın gibi çalışıyor içten böyle. Gurur duyuyor O seninle. nesline satıyor benim müziklerimi. İyi Çok ya. hoşuma gidiyor Çok vallahi. tatlı. Şanslısın. Öyle. Vallahi çok Ama iyi şansını da hissediyorum. güzel kullanmışsın. Evet, öyle düşünmek istiyorum. Mentor dedim oraya takıldım. Kim mentorları? Yani mentor derken böyle sanat dünyasında Sertab Erener'le biz çok yakın arkadaş olduk. Kendisini de her seferinde zaten aynı şekilde överim. Yani bazı insanlar hani aile dışında hayatına gelir, hani dokunur ve belki hani geri çekilir, sonra zaten akışına gider ama kendisi hani hep oradaydı. Hep böyle bir arkadaşlığı, ablalığı, dostluğu bir açıktı. O yüzden biz 2020'nin başında tanıştık ve hani o zamandan beri bugüne kadar hala çok böyle yakın kaldık ve hani sürekli görüşmesek bile hep böyle aklımdadır. Arada yazışırız. Aklımıza bir video gelince birbirimize atarız ya da bir şarkı, bir şey olsun. Müzikallere gitmeye bayılırız beraber. O yüzden çok güzel bir ilişkimiz kuruldu oldu. Evet aranızda. ve bazen hani bazı dönem bir şey aklıma takıldıysa hep hani tereddüt etmeden onu ararım, sorarım. O yüzden çok şanslı hissediyorum o konuda. Sertab'ın özel gecesindeki yani o konserdeki performansın da muhteşem. Saygı birdeki. Evet, Çok Saygı eğlenceliydi Birdeki. o gerçekten. Muhteşemdi. Teşekkür ederim. Yani gerçekten ayakta alkışladığım bir Çok teşekkür performanstı. ederim. Çok zevkliydi vallahi. Sertab'ın da bunu görmüş olmasını öngörüyorum. Yani senin sesin ve müzikal duruşunu tabii ki fark edecek bir sanatçı Sertab Erener. O noktada da bu ablalığı yapıyor olması, Çok bu hoş. yolculukta sana ışık tutuyor olması çok çok kıymetli. Evet, sağ Çünkü olsun günün vallahi. sonunda o da Sezen Aksu ekolünden Evet, gelip evet. Sezen Aksu gibi bir ismin ışık tutmasıyla, muhteşem performanslarıyla hepimizin hayranlığını kazandı. Aslında bir nevi Kesinlikle. bayrak yarışı Evet, gibi. gibi. Hani bayrağı teslim etmek gibi. Hoş bir şey, devir teslim etmek Kesinlikle. gibi. İleride de çok isterim ki ben de genç bir sanatçıya bir yol açayım. Evet. Çok öyle devam ettirmek çok tatlı olur.